Бүгүн тормозной колоколбун көрө уонна профилактикалыы сылдьан поршеным тормозной поршень пыльный хайдаабытын көрдүм. Хайдаабыт онно кытыытынан вот тэбэнэрэн киирэн барбыт. Хата наһаа критичнэй буолбатах. Угул араастыаччы. Бес үстээх наждачка. Онно икки тыһыынчалаах. Араастыам. Төттөрү олордум. Онно турарга иһин балайда тохтоҕунна. Жидкость Анараа үөһэттэн шланга атын трубкатын устун атын эбии кэлбэтин гына манык гына туттардым. Ага туттардым уонна то собой маны специальный күлүүм Күлүүн аҥар кырата эрийэрин бараммын хам туттаран баран курдигинам туттаран бистим. Оччону кэлэммит. Ин бөлөбөтөххананан сүүрэ-сүүрэ туруу нажиткам баранан киэн бар. Хайдах поршень туурар диэххэ маны босхоломмутун кэннэ иккис киһи либо бэйэн аккуратно көрөн тураҥҥын туормаһабатаатаххына бэйэтэ ыгыллан тахсар. Аккуратно, резко буолбатах. Отон көтөөл. Ардыгар атыыр дьоннор ардыгар буолар иккис вариант. Шлангатыттан өлөөһөллөр, трубкатын бөлөөн баран устан ыллар уонна халгын үрдэрэллэр. Оччо иһиттэн бэйэтэ тахсан кэлэр. То ол кимиэхэ компрессордаах Миэхэ компрессор махпылан вынужденно тормоһо туһуннум таҕыста. Иһигэр бу резинката уларыйар манна. Онно бу дальше бу эргэ пыльнигын уларытыам. Вот. Плюс өссө мантыларгытын эмиэ ыраастыахха наада. Угаатым наастым. Кытаата аҕалар маны. Сууйуохха наада. Онтон буллаҕына поршенын олордуом иннигэр бу уже таһынаа пыльник ылыттым. Саҥа комплект курдук буолар. Стопор кольцота уонна пыльниктара уонна комплект. Иккис вариант буолар. Тахыллар атын атын. Поршень буллардым. Пыльнигын олоттум таһынан Оруона били уйатынан олордо. Аа дьэ, күүскэ буолбатах хап туора резьбовой прессинг курдук туохтан аатыах. Икки илии күүһүнэн булларан баран аккуратно биир прям биир кэм направлениетын маннык тиэхэ да булларан маастаххына уонна уонна бар барба биир эппэтим. Маннааҕы били жидкость хачардыыр халгын таһарар баар дии манна хымната торба. Хим бир кэннитигэр манна халгынанар. Бу кини хатаммытын курдук турар. Онтон биирдэ анньабыт, салгын тыаһыт тахса тыаһа иһиллэр. Оны аккуратно бардым до конца. Ойоҕоттон бу курдук уровень буолла. Онно маннык балаһыанньаҕа таһынааҕы пыльник формата маннык минусовой отвертканы аадьы буллардым, аны стопорун туох да улахан били кыһалҕа ытык эридимэккэ олордоостум. Бүтэр манан билим барытын обратно хомуллар. Онно жидкостьпын эрэ үөһэ эбэн биэрэбин. Онно хачардыыбын турмаан жидкоһын. Маннык.